Hello guys, welcome back to my channel. Tunin Night at the Museum Part 2 ana sei kit u hitin. Hijeh chun lunglut tah in achaina chan ana ngai teitei jin. Ipi hile hiche channel a dinga masapen a nahile lungset tah in like, share, subscribe bol teitei in. Chutile navangphat tei ding ahi. A film hung kipat chun hitin akipan e. Gollhangpa chun anei agou cheng chu advertise abol in hiti chun mipi lah a chun idea neitah dan in aki um in ahile mipin akipapi lheh jengin. Part 1 a ana sei u chu akichai a hi kum 3 che jou ahitai. Hiti chun gollhangpa jong museum a anatoh cha dalha a, mun dang a hi natohna lentah khat anei a hitia chu officer lentah khat in akai ahitai. Ama officer kai toh kilhon in katouna chena chu gari lentah tah nasatah tah in atou in, ama sap ti chu akai tan ahi. Ama jong anatohna lui museum mun a chun agachen, hilai officer nepa toh chun akihou tan ahi. Officer pan aseina, "He, hungin, nang um lai a napan lai thil toh chun kikhel jou kei tan, hiche lai a chat thei jouse chu hologram in kikhel gam tai," ati. Lungthim jong aching cheh cheh in atin asei tan ahile. Jing le hiche lai a, jana museum a thil um ijakai nachin ho chu jing le hin mun dang a thahdoh ding kati ahitai, atin ahile. Pasal pa in, "Hiche jing a nathahdoh diu le tu jan a hi kin icho chu kaumpi ding, nidang a bang a jan kakichep khompi ding ahi," atin akithum tan ahi. Permit athum chun khat pa noppi nei le kho hung jing tan. Pasal pa jong akicheppi aloi apai ho toh chun kile chep khom kit tan ahi. Jan a hi phat ama handshake ho bol in ti chu Pharaoh lengpa toh akihouvin, sei thei thei chu asei uvin, ajing a apohdoh diu dan thu chu asei tauvin ahi. Hitia akihou laitah hon chun pasal pa phone chu tat le tat in ahung tan ahi. Hitia phone tat le tat in ahung phat chun ama jong phone bou chu abuipi tan ahi. Tulai mi jouse phone a lunglut phat chun ama jong phone chu abuipi tan ahile. Khat pa chun ache ding ho thu chu asei sei jeng in ahile, kho hung vahdoh kit tan ahi. Ahinla pasal pa in ana ngaipi pon. Phone bou chu ameh meh in angol tan ahile. Hiche lai a mihem achat theilou pa chu ana nungcha thei tapoi. Hiti chun Larry jong in ahung kile in achapa toh an ne ding ngam tan ahi. Hitia an neh dinga kigot laitah hon chun a phone chu tat le tat in ahung kit tan ahi. Aban in Larry chun phone chu apick in ahile, koima dang hilou, mi neo achat theilou ho chu ana chat gam tauvin, complain bol tauvin ahi. "He, oi pu, nei hung huhdoh lou uva ahile jong in, kahinnau Pharaoh keyboard chu, computer chu kilah na jam tai. Keiho hi kho hung vah kacha theilou uva le chu nung lhah tah a kanungcha theilou diu ahitai," tin complain abol chah kheh tan ahi. Pasal pa jong ahet phat chun, hiche lai a che ding chun kigong tan ahi. Achapa a hi, "Kaloi ho hi min asuboi tai, boina nei tai, kei kache ding. Aban le phone kahin bol ding, che ding a kihetto ding ahi," tin ana dalha tan ahi. Pasal pa jong phone bol pum chun ache in ahile, achapa toh kihou dan ahi adan chu. Ama jong ache chen achapa in langkhat a computer a chun achena ding mun jouse chu check in ahi, lampi jouse chu ahil pan tan ahi. Pasal pa hilai a agathah nau mun company lentah sunga chun agavah lut kago tan ahi. Hiche lai hi museum lentah ahin, mun tina vet thei thei ijakai mi vannoi in akoina mun khat chu ahi. Hiche lai mun a hi aloi hon chu agathahdoh u ahitai. Ama hin jan seh seh a kivoppi vang ahi, loi phatah, loi gol phatah dan ahi, gel a ngailu tah ahi, adal ahitai. Hiti chun ama jong lai mun chu alhung in insung chu thi dal in adal tan ahi. Hitia adal chun chapa toh phone in kihou tan, chapan lampi chu ahol setpi tan ahi. Chulai mun chu floor hijat ahin, lai chu nache le lai chu atin. Hitia ache lai Pharaoh kot apha lai tah chun security khat ahung in ahile, kilesah tah in, "Hey, nang kana no?" atin ahile, pasal pan hiche I card chu aguhpeh tan ahi. Aguhpeh in chapang pan hiti chun lampi chu ahil, ahil in ahile, second floor, third floor tin anoi a chun jat jat a min ken lhing jat jat a mi tia ahung suh len pasal pa jong network atan tan ahi. Hitia network atan phat chu chapa toh kihou thei tapon ahinla, pasal pa chu ache nana tan ahi. Ache nana in aloi ho chu amu tan ahi. Hitia amu chun Pharaoh ho jong amun, Pharaoh pa le aloi pa chu ana um in, amaho chu kisat to ding ahilouleh kithat to ding khun ana um tauvin ahi. Aum dan hi hiche lai Pharaoh ho hin aloi ho hi tha ding gam a hin agot gam ahitai. Pasal pan ahol hol in ahile aloi ho chu amu sim soh kei tan ahi. Hilai Pharaoh chat theilou hi ama ling ling ama ti bep bep ngen chu ahi. Jong in keyboard akilah doh ang chu pasal pan jong aven ahile hiche keyboard chu lahdoh thei ahi atin. Hiti chun tenggol khat chu alan asundoh tan ahi. Kangchan asundoh in keyboard chu ale meh toh in ahile, aloi ho ahin chulai mun chu abonchan ahung hing gam tauvin ahi. Ahin gam phat chu Pharaoh le aloi ho chun Gollhang pa chu mat ding atin aloi ho chu kot anung kha den tauvin ahi. Hitia kha den chu Pharaoh in hiche keyboard hi kei nungpeh in gangchal in nei nungpeh ding. Hiche hi koima helou peh a security hoitah kabol ding, kasot tuh ding. Kachang kei a kacontrol ding, koima chan anung tham thei lou diu ahin. Aban le nasuh teng naloi ho kasuh a kapansah a suh kei ding tai atin alungthim alunggel chu asei tan ahi. Ahinla pasal pan o, chuti ham o tin, nui hiu hiu in adonbut in. Hitia adonbut chai chun pasal pa jong imacha sei be louvin ahung jam tan ahi. Hiti chun keyboard chun kichoi in ahung jam in, ahile mun khat a box khat ahong in ahile, octopus khat ana hong doh tan ahi. Octopus in Pharaoh ho chu vo tin avon ahile, gollhang pa chu ahung jam doh in. Ahung jam doh laitah in hiche lai bike tol khat ahung lhai doh in, bike tol pa ga jong tou in, ahung tou ahung lhai lhai na chun bike in tol pa chu thing khat a kibang den tan ahi. Hitia kiban chun Pharaoh hon aman kit in hichepa chu gollhang pa aloi ho henna mun uva chu aheng uvin ahile speaker ana pang tan ahi. Hiti chun pasal pa hung jam in ahile pilot driver numei khat ahin mun ahi. Imila Ihart kiti nu ahi. Ama toh Imila toh hin ahung kithutoh in Imila hi panlah ding a hung ahi, gollhang pa kithopi a hiche lai a achat thei ho, milim ho chu huhdoh tei ding a pan alah in ahi. Hiti chun amani ahung kitho in ahung jam khom pan lhon tan ahi. Amani jong hung jamna hon a chun art studio kha ahung lut lhon tan ahi. Art studio a milim kijih ho chu abonchan achat thei in ahile, avet laitah in langkhat na milim kijih khat chun ahin kho lhon tan ahi. Ahin kho in ana kidalna hon in milim kijihna sunga chu alut lhon tan ahi. Hitia alut lhon a chu vantin vantin in khanglai ho bangin ahung nung hung doh kit lhon in, chulai kon chu ahung doh in milim chu ale hen in ulta in akoi lhon in ahile khat ho chu ahung potdoh thei tapon ahi. Amani art studio a kon chu ahung doh kit lhon tan. Langkhat a Pharaoh ho chu hiche gollhang pa chu keyboard chu nung ladoh tei ding hin plan agong tauvin ahi. Pharaoh lengpa hin ti chu kihou uvin ahile, akihou lha tauvin ahi. Abanin gollhang pa sohte ho hi lhadoh lou ding atiuvin ahile, akohom khat a chun hiche gollhang pa loi teni chu ahung kumlha lhon tan ahi. Ahung kumlha lhon a aloipa chu ajam in ahile, akhat pa chu Pharaoh ho chun aman peipei kit tauvin ahi. Hiti chun akhat pa chu ajamna in ajamdoh in akhat pa chu aman chah den uvin nung hen lut kit tauvin ahile, nungah nu le gollhang pa chu Pharaoh sohte in aman kit tauvin ahi. Pharaoh lengpa chu hiche keyboard chu kilah in la chu atoh in ameh in ahile password chu adih tapon ahi. Adih lou phat chun ama jong lunghang in hiche gamoi sila kon nakhel u ham, vel ja khel hih uvin kati nai lou ham, chomkhat nakichoisah u jongle atin lunghang tan ahi. Pasal pa hin hiche khelna dinga chu pung ja hampi lut ding ahi. Ken jong kakhel thei, ulta pulta vang kakhel thei lou ahitai ati tan ahi. Ban chun Pharaoh lengpa in hiche aloipa neopa chu khum khat a hin akoi tan ahi. Nahung kile kah a hichepa hi naloipa hi kana hen ding, nahung kile gang lou ahile kana thapeh ding ahitai. Hiche hi table in choi nang gangchal a coat galan tin ahile khat pa jong chu ahung tan ahi. Gollhang pa hitia ahung na chu numeinu in akoi in kiss abol in ahile, pasal pan, "Hei, kei Christian cha kahin, Pathen hou kei, chu chu kabol ngai hih e. Virgin thet kahin, nin jui jui hih in," atin ahile numeinu in ajui nana tan ahi. Pasal pan, "Nin jui jui ho, nin jui jui hih in, kahung kipat pat na neh kha ding ahi," atin ahile numeinu in, "Kitho tho ding chu la," atin amani ahung hon tan ahi. Hitia ahung hon chun mun khat ahung lut un ahile milim ho chu leng thei lah lah uvin, amani jong chu hiche lai mun a chu alhei lut lhon tan ahi. Hitia alhei lut na coat lah ding akiti na hon a chun Pharaoh upa chun ahin galmu in, "Hiche teni hi hiche lai mun a thilse bol a um ahi," tin aginmo in ahi. Hitia aginmo phat chun asohte asol in hiche teni man ding chun asol tan ahi. Khat ho jong uicha dan in alhei jal uvin ahi. Nungah nu le gollhang pa jong chu ahung hung hon in ahile Abraham Lincoln lim statue lentah khat amu lhon tan ahi. Hiti chun aman jong ahoupi in ahile langkhat a aloipa aneopa jong chu garden lah a ahung lhei lhei ahile bilpi rabbit khat in ama chu kikai mang jal kit tan ahi. Abanin nungah nu gollhang pa chu hiche lai lhun lhun a chun Space Department mun khat ahung lhung lhon tan ahi. Ahung lhung lhon chun chulai dunga um statue chu ana chat thei soh kit in, pasal pan tablet ana choi a chu abon cha chat thei hi. Jet fighter ho automatic in kicontrol a lenggam tan ahile pasal pan alen na lou dia kham tan ahi. Hitia asei jou chun nungah nu le gollhang pa Einstein ho kom alhung tan. Hiti chun amani Einstein ho chu adong lhon tan ahi. Adoh lai tah in chu Pharaoh sohte jong chu amani man ding chu ahung lhun lhon tan ahi. Amani Einstein ho koma adoh in ahile Einstein pa chun akut chu, hiti chun ama jong ahin seipeh tan, value of pi atipeh tan ahi. Hiti chun nungah nu jong hiche laiya flight se chu ahin kithah suh ging in pasal pa chu Pharaoh pa koma chun ahin puilut tan ahi. Pharaoh pa chun ana ngah in hiche pa loipa chu hiche lai vut koma koi chun ana dim dih dih tan ahi. Abanin Pharaoh pan chu la in athah asot tuh in ahile, asei bang bang chun hiche kot chu ahung kihong in, hiche lai kot a chun Pharaoh sohte eagle ho chu ahung doh tauvin ahi. Hitia hung doh chun hiche lai um jouse chu ban neicha tha ding atin ahile, Rabbit in akai mang pa chu Rabbit chunga hung touvin ahung lut tan ahi. Hitia hung lut chun amaho chu kidou ding le chun aum tauvin ahi. Abanin Abraham Lincoln chu ahung lut tan ahi. Aman jong aseina chu, "No hi semthu ngan ahiuvin, kei puma semthu ihiuve. Ipi bola Pharaoh in lungthim se nabol a hitia hi nei vam," atin asohte chu anung beh nei lam hong anung jam tauvin. Hitia jam jou chun khat le khat kidou hih uvin, tulai leiset a boi ta kingailu uvin atin adalha got tan ahi. Ama jong hiti chun ahiltoh chan in, tukal nakinung nah lou diu ahi. Ajeh chu nangho hi semthu ngan nahi jeh uva chu nakilungset u ngai tin adalha tan ahile, pasal pa jong ajam got tan ahi. Hitia ajam got chun Pharaoh jong sohte chu akouvin alang alanga chun kidouna chu aum pan tan ahi. Hitia kidou laitah u chun numeinu pilot nu chun aloi ho chu ana kikouvin, kidou ding chu ana um kit tauvin ahi. Hitia um laitah u chun neo teni jong chu ahung kihuhdoh lhon tan ahi. Lilipu teni ahung kihuhdoh lhon laitah chun pasal pa ning langa ajou a bike tol pa chu ahin mu tan ahi. Hiche bike tol pa hin akisel ahi. Ajeh chu kidouna a jao nom lou ahitai. Masang khanga chu leng khanga chu ama hi commander khat a ana pang ahin, ahinlah hiche lai kona chu nodohna haisanna um phat na ama hi hiche lang moma kinung kum nom lou ahitai. Pasal pa jong chu dalha in lang lungthah gel in nen, pengthah doh in nen, chulai hin napan lou le boi e atin ahile, ama jong apangin, pasal pa le Pharaoh chu akidal tan ahi. Hitia kidal lhon laitah chun gollhang pan jong a torch light chun Pharaoh chu te tin ateh tan ahi. Hitia ateh laitah chun hiche keyboard chu ale en ahile, numeinu in aman in cord chu ameh tan ahile, out space khat kot ahung kihong in ahile, pasal pa chu Pharaoh chu alehlut tan ahile, Pharaoh chu damun lhung abang tan ahi. Hitia chun kot chu anung khauvin ahile, amani jong chu flight a kon chu ahung jamdoh tauvin ahi. Hiti chun numeinu jong chu aloi ho chu New York a ahung thah in ahile, pasal pa toh chun akihou lhon tan. Pasal pan jong numeinu chu alungset tan ahinlah amani hiche kicheng khom thei ahi lhon poi. Ajeh chu pasal pa in nang hi semthu nahin, kei hi mi tahtah kahi, jan le bou nahin ahin, i umkhom thei lou ding ahi, atin ahi. Numeinu jong hinge che tange atin, last kiss abol tan ahi. Hitia last kiss abol chun numeinu jong hiche lai kon chun apotdoh tan ahi. Apotdoh chun pasal pa jong museum a ahung nungin, hiche lai a kivoppi aloi ho toh chun kivop kinung vop kit tan ahi. Hilai a akivop mo a, amasa lhep bang bang chu alha kit uvin, pasal pa jong lunggel jat jat kikhel tan ahi. Pasal pa jong hiche lai a gullai captain pa koma chun, olmo hin tua pat a ken kaumpi ding nahiuvin, nomtah a ilen diu, koimacha imacha bol thei lou ding ahitai. Eiho hi insung khat banga hin diu ahi tin kipah tah in akivailhah lhon tan ahi. Alha thum jou langin hiche museum chu news a flash uvin athang deh tan ahi. Chulai manager pa le gollhang pa chu akimuto lhonin, akihou lhon tan ahi. Hitia akihou lhon chun ani ni chun mi aveng chu ahung kipun cheh cheh, ahung kipun cheh cheh lai a, achat thei lou ho statue ho chu aban cha cha mi avet nom cheh cheh tan ahi. Amaho jong gol khat, insung khat dan in nomtah in hinkho mang uvin, neo len kithet to nam lou beh in. Pasal pan jong hiche lai a museum a natoh ding chun anatoh jouse chu adalha tan ahi. Museum a chun na ahin nungtoh in ahile, nungah melhoi tahtah mi tamtah amun, ama jong chu introduce bol dan in numei ho kom chu anai lele tan ahi. Anai lele in ama jong hiti chun lai mun a chun na nungtoh in ahile, nom asah dan dan chu khu le khang ahe tapon ahi. Ama jong hiti chun numeinu langa lip phat chun film jong chu ahung kichai tan ahi. Hello loite ho. Night at the Museum Part 3 nasei be diu ahin, hijeh chun lunglut tah in ana ngai utin ana ngah jing u hite. Aban next video ana ngah kit tau.